Na kaminda bin un diskushon, p'esei nos no a keda kla ku ne promé ku e Rijksministerraad di djabièrnè, dia 27 di òktober. Esei tabata ta pasó den e siman di 27, Hulanda bisa nos: "Ei, warda un ratu, nos ke pa pone den e lei di LAFT ku bo no ta bai bin ku ningun proyekto PPP, Private Public Partnership." Pasobra e PPP na Green Corridor i Watty Vos Boulevard i hospital a kousa pais Aruba un daño finansiero enormemente grandi. E hospital no ta ni kla ainda i kada biaha bin mas gastu. Nos a bisa nan, nos no ke pa bin ku mas PPP asina grandi, manera Watty Vos Boulevard, Green Corridor òf hospital. Pasobra nan ta malu, nan ta schadelijk, nan ta kousa daño na Aruba. Pero, por ta ku nos mester otro tipo di PPP ku ta esunnan ku sí ta positivo. Por ehèmpel, minister di Hustisia ta buskando un solushon ku KIA, ku prizòn. Nos no tin plaka pa trese un prizòn nobo. Kiko ku bai hasi pa finansiá e por yega serka di PPP nan ku sí ta positivo. Anto, nos a bisa Hulanda ku hubo nos hasi un distinshon. Pasobra awendia, IMF i otro institutonan tambe, nan tin algun PPP ku nan bisa ser nan ta malu, no asina mas, pero tin algun ku ta bon. Anto, laga nos señora papia, ku nos sí tin libertat pa bai esunnan bon, bo ta pidi konseho di CFT, etc., pero e malunan no. Anto, riba esei nos ta deliberando. Nan ta ke pa nos eliminá tur, ekskluí tur, pero awor minister Hustisia no bai yega nunka mas na prizòn. Minister Ursula Arends tambe ta pensando di un sierto forma pa finansiá kas di kuido, mas posibilidat pa yuda nos grandinan, pasobra nos sa ku nos tin un vergrijzing i nos sa nos tin ku invertí den nos grandinan. No solamente kas, un dak riba nan kabes, pero vooral e kuido ku nan tin mester i kon bo ta tene nan bon bezig pa nan por duna un kontribushon na komunidat. Pues nos tin un vishon i nos ke kumpli kuné, pero den e definishon ku Hulanda a pone 5 pa 2, promé ku e Rijksministerraad, nos no por a biba kuné. Awor aki nos ta papiando di kua sí, kua no, anto siman aki mi ta spera ku nos keda kla. Esei lo tin un efekto e ora riba komunidat, si berdat Hulanda no ke move ni un milimeter, anto bisa ku tur PPP mester keda prohibí, anto ora mi no sa kon nos na nos prizòn, esei sí bai tin un efekto pa pueblo. Òf mi no sa kon minister Arends bai yega na e parti di kuido di nos grandinan. Esei tambe lo tin un impakto grandi riba nos komunidat. Pero te awor mi no ta mira ku lokual nos ta tratando na kambio di LAFT, bai tin un efekto riba komunidat. Mi ke, nos ta trahando segun e normanan kaba, dus mi no ta verwacht muchu kos ku bai ta tin un impakto grandi anto.